Ndita mukanda nkingo, ndita mukanda nkingo. Teni nkuuga ni rwaria ruria rumbite kwithirwa rukiaragua ni mukuru mwitikua. Ja uju ukwona, nyuma ya kwithirwa atonyete thinene itang'ana kwonekana, aria muntu umwe ombire kwithirwa we akimurungamira na cash bail ndene ya koti, na muntu uria acoka kumatuka. Nandi mukuru ariuga ai thinene, ari ugwatini, na ni akuromba nikenda akomba kuritwa murigi nkingo, aria untu buu bumbite kwithirwa bukimuretera thina, stress, na ni ukumenya muntu agakinya age-ini iji atiendaga stress. Tiga mbumbe ukunenkera we, nikenda akomba gukwira ni jariku jaja jakumuthangikia. Samuel Ntombiji we, onto mairanyi kuuma Kiringa. Na uni kwi muthaka ndaete ngugi ya gwitithia bikibiki. Neetawa na Asoni, na kwao ni Mukundu, na kwi ithe agurire munda Kanjo. Ina agurite munda, na muthaka uu augwitie bikibiki, ibakosanire na mwekuru uria bakaraa we, ni mugutano. Na bokosana na mwekuru neetira araringa riboti, arauga muthaka aumwia, murume aumwia. Mutungi o ngasi na into bingi na thimu. Polisi neejire irakuruka nyomba iria irethira mutungi na thimu na biria methene. Bamugwatire nabio, bamwikire police station, muthaka araikwa kotini, igita rikwa ria corona. Araikwa Kithongo, koti ya Kithongo. Muthaka nontu ndari mwitikua kiini, arandikira thimu, ndireta arambira nagwati, nagwatiti mwekuru owe, na ndireta kumurita, ndikacimbirwe 20,000. Ndaite 20,000, muthaka uria twatura nao bwega, tugita gwitika gamba riao, tugita gwitika ntuku cionthe, but kuria riakinyire, eja athithia masi ya bikibiki iria agwa. Akugwa bikibiki iria na aragwire, bikibiki irathira. Nontu ndaria comprehensive insurance, turamitanira kwa insurance, irajuka ici ni insurance. Kuma kujukua ni insurance, muthaka uria urejaga o Jumapili, Jumapili, nkimwona o Jumapili, Jumapili, araurira au. Ntimwonaga, ndirambira kwangaika mono, nkimucua ngeta kotini, nontu ni online, ndeta no nkarungama, nkaewa ntuku. Ndiga nkaewa ntuku, nkaewa ntuku. Mwisho jwawe, ndiraere tariki 3, mweri jwa 6. Iria igamba riri riawe. Nontu bwa kuura kwawe igitumite mucwa, nontu Jumapili, Jumapili ationoraga, urejaga. Na ndeta kwao Mukundu, ntimwone. Ndacoka ndauma ndeta Kanjo, na arethe agurite munda. Ndaremwa gukinya nja kwao na ntonethe nontu bwa kwaurite echo. Na kinya kwa chibu mbitite rwa Nyange, chibu na mpandikire baruga. Na baruga iu, kenda mbikia kotini, mbonania uria ikari. Baruga iu iriku? Na iji nio baruga iria yumbite kwithirwa ikiandikwa ni chibu wa Rwanyange, nyuma ya kwithirwa na gucwa uria kumbikika muntu uju mumatuki omba kwithirwa agicugwa uria umatukite kuuma koti ya Githongo, nikenda akomba kwithirwa akigwatikana na ombe kwithirwa akionokia maicha ja mukuru uju. Ino baruga iria ya chibu, ndanenkerwe chibu kenda mbikia kwa polisi na miikia kotini ikirwa fairone. Kenda kethira koti yambigirwe kiao, incokeria cash mbiru iria 20,000. Yona nontu ntutite mono gucua muntu uriku. Uju guntu kunthe. Na ikio tumite kinya mutangacithia. Na undi na kimweka kinene mono ndi kinya BP ndiyo. Niitagia nandi nkwona kinya already, jeka mpumba kugwatwa nkaingirwa nkathaikwa nontu bwa muntu uju, nontu nteta kotini kairi. Na ikio tumite mucwa guntu kunthe. Urienda kuuga uri mwigua ugastuka? Nkamaka mono kinya toro ntimamaga nontu kinya jadi ndetite Kanjo, ndeja kinya nako. Yaani, wastukwa murikana cukari igaitia? Igaitia. Wamurikana BP igaitia? Igaitia. Na ndawa nkamatite kithumba, kithumba aja. Ndawa nkamatite. Uu ni jeka ukwenda kuuga kinya ugima bwaku nandi buri hatarine. Buri hatarine mono. Kwomba kumwona kinya thaa Tharaka, na kwa muka, kana nara akaunikira, na kwa chibu ndibotete Runyange, na Uu nandi na njira ikuyu no agucugwa? Na gucugwa na na koti? Koti ni Miru. Koti ni Miru kana ni Kithongo? Ni Miru, Kithongo iria yakirwe Kithongo riria kwari na corona. Ndauga muntu jou abatire kugerwa ndene. Kenda muntu ni warugamirire muntu. Muntu uria kaurire, uria warugamiri board. Ii, naurire. Igamba no rigwita Noria thimu. A igamba. Igamba nandi rigeta na mbere atia? Uga atia kari airicia gwetu nontu atikwoneka? Kubatere aritirwe warrant of arrest. Agwatwe aikwe kotini ambe astagwe. Ii. Kenda igamba riri riarugamirire muntu ungi riumbe kwe. A uju niwe umusainirite ri, uriona nandi maicha jawe jakari atia? Na niwe ukurira akauga, "Nditeni mukanda ngingo, njwireni muntu uu." Nandi au, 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 au. Au nukwona gukiritwa. Au nukwona gukiritwa. Embeu, ntara. Nigerete kinya umutethia. Na kinya kure na njira na mukomborea nyomba, nawe akomborete mugutano, ndeta mugutano atiku, ndeta kwojuwe Runyange atiku, ona nyomba nathamire, na mugutano nyomba ira akomborete na gitire atia? Uu urenda kuuga gwokuite, urikua wega bwaku? Ii, na kinya mwekuru baria bathamire, o muthitangite bathamire, ationeka kinya mwekuru atikwoneka, ngegerio jwa kinya mwekuru, ambonia mukuru na aria ari, mwekuru nathamire. Kinya mwekuru ntikumenya aria aturaga. Ii, kinya ntuku igamba atijaga, kinya mwekuru atijaga. Jau nijo ndarikia kwithirwa nkiigua, mutegeri mwende, kiria mbumba gugutethia ni gukwira njukagia matagaria jagirite igita riria ugusainira muntu mbondi, nikenda utikeja kwithirwa ugitonya thinene ya uria mukuru uju ombite kwithirwa agitonya. Mbita MC Mwitonga.